Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. 34 азы рацыд уыцы сау бонӕй. Згъудеры уӕлмӕрды ардтой Ереды трагедийы амӕттӕгты рухс нӕмттӕ. 10 азы размӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы хсӕн ӕмгуыстад ӕмӕ интеграцийы тыххӕй бафыст ӕрцыд бадзырд. Уый фӕдыл уагъд ӕрцыд пресс-конференци. Гасситы Знауыры райгуырдӕй 100 азы рацыды цытӕн парламенты уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд. 34 азы размӕ ӕрцыд Ирыстоны нырыккон историйӕ иуыл трагикондӕр бонтӕй сӕ иу Ереды трагеди. 1990 фыццӕгӕм азы ӕстӕсӕм марты гуырдзиаг тугдзых сырдтӕ ӕрцахстой сабыр цӕрӕг адӕмы, уыдон цыдысты Цхинвалмӕ. Сылгоймӕгты ӕмӕ сывӕллӕтты фӕнӕмыны фӕстӕ ауагътой, фӕлӕ 12 нӕлгоймаджы фыдмиты фӕстӕ амардтой. Сӕ мӕрдон буӕрттӕ сын ссардтой дыууӕ азы фӕстӕ. Абон Згъудеры уӕлмӕрдмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм, цӕмӕй ӕрымысой, уыцы уӕззау цауты чи фӕмард, уыцы ӕдзард удты рухс нӕмттӕ. Ереды трагедийы боны Гуырдзыстоны лӕгмӕрдты къухтӕй чи фӕмард, уыцы ӕнаххос адӕймӕгты рухс ном ссарыны нысанӕн Згъудеры уӕлмӕрды ӕрӕмбырд сты сӕдӕгай цӕрджытӕ, республикӕйы къухдариӕгад ӕмӕ парламенты депутаттӕ. 12 амӕттаджы ӕфсымӕрон ингӕныл ӕвӕрд ӕрцыдысты дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ. Ацы бон 34 азы размӕ Цхинвалы районы Ереды хъӕу гуырдзиаг хотыхджын лӕгмӕрдтӕ ӕрурӕдтой уӕзласӕн машинӕ, кӕцыйы Цхинвалмӕ цыдысты сабыр цӕрджытӕ. Сывӕллӕттӕ ӕмӕ сылгоймӕгты фӕстӕ дӕр ауагътой, фӕлӕ 12 адӕймаджы акодтой ӕбӕрӕг ранмӕ. Дзӕвгар рӕстӕг уыдонӕн сӕ хъысмӕты фӕдыл бӕрӕг ницы уыд ӕмӕ нымад цыдысты ӕбӕрӕгӕй фесӕфджыныл. Сӕхиуӕттӕ куыд ӕрымысыдысты, уымӕ гӕсгӕ сӕ агуырдтой дзӕвгар рӕстӕг, сӕхицӕн ныфс ӕвӕрдтой, кӕй сӕ ссардзысты, уымӕй, фӕлӕ сын гуырдзиӕгтӕ ахӕм сырдон митӕ фӕкӕндзысты, уый фӕдыл йӕ бон хъуыды кӕнын дӕр никӕмӕн уыд. Фонимӕстӕйос милицӕй фӕкуыстон. Мӕ даже езногӕн дӕр нӕ бабӕллӕйдзин, ме зногӕн дӕр. Это бон-иу кӕнӕ-иу худгӕ кодта, фехъуыстам, дам, рулон уыдгоссысты, кӕмдӕр мӕ, дам, цӕрӕгочистысты. Цӕй кӕун байдыдта, шӕл кӕсмӕ ӕрбахастой, дам, мын хабар, зӕгъгӕ, дам, сӕ кӕмдӕр трубайын сварка кодтой. Мӕ шалмуш хабаровской нӕ дууазмавдмӕй нӕ уыди сабыр лӕгӕн йӕ уды. Уыцы бонӕй дыууӕ азӕй фылдӕр рӕстӕг рацӕуыны фӕстӕ ссардӕуыд, фыдмитӕ кӕмӕн фӕкодтой, уыдон ныгӕд кӕм ӕрцыдысты, уыцы бынат. Ацы информаци базыдтам фӕсномыг бӕрӕггӕнӕнтӕй, радзырдтой сӕ хиуӕттӕ. Командующий осетинскими миротворческими силами уыди Фриев Хъазбег Николаевич. Мӕ уый акодта адӕмы, мӕ сӕ агуырдтой. Мӕ фыццаг бон, дыууӕ бон, ӕртӕ бон сӕ къахтой, мӕ сӕ нӕ ардтой. Мӕ сӕм ӕнхъӕлӕджы ӕртыккаг бон зӕронд гуырдзиаг фиййау басади мафтӕ. Кӕд, дам, фыдмард кӕй акодтой, уыдон агурут, уӕд, дам, сӕ дӕлӕ уым скъахут. Хауды, зӕххы хауды. Мӕ фыццаг бон сыппор скъахтой, дыккаг бон иннӕ сыппор. Мӕ цавд ӕртӕ боны фӕд-фӕдыл сындӕггай рхастой. Мӕ мӕхи тыххӕй зӕгъын, мӕ мӕгуыр сиахсаджы сӕ бон нӕ уыди базонын, фӕлӕ йӕ фӕстагмӕ не фсымӕр йӕ жабыртӕ йӕ базыдта, йӕ жаумӕттӕ йӕ базыдта. 12 адӕймаджы ныппӕрстой ададжы, бакалдтой сыл ӕртаг ӕмӕ сӕ ссыгътой. Йӕ уд чи нӕма систа, уыдоныл удгасӕй бакалдтой сыджыт. Ӕмӕ кӕд уыцы ӕвирхъау тӕригъӕддаджы бонӕй рацыд 34 азы, уӕддӕр ацы трагеди ӕнӕ байгасгӕнгӕ хъӕдгом у се ввахс адӕймӕгты зӕрдӕты. Уӕды азты цаутӕн ӕвдисӕнтӕ зӕрдӕрыстӕй ӕмӕ ӕрхӕндӕгӕй ӕрымысынц ацы трагеди. Ирыстон уый адӕмимӕ адӕм куыннӕ уа, уӕд Ирыстон дӕр нӕ хынджын. Мӕ алкӕцы адӕймаг дӕр мады хсӕримӕ адджыгӕн уый айста дӕ райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнын хъӕуы. Чифӕнды ма рбацӕуа махмӕ знаг уӕвгӕйӕ, ма хъуамӕ фӕуӕлахиз уа мах уый мах махӕн ахӕм кадджын фыдӕлтӕ уыдисынӕ мӕ худинаг дӕр уыдзӕн искӕй раз. Фӕгӕдывӕн. Ацы нӕлгоймӕгтӕ сӕ удтӕ рауӕлдай кодтой, цӕмӕй ныры рӕстӕджы мах цӕрӕм сӕрибар ӕмӕ хӕдбар республикӕйы. Махӕй алчидӕр хӕсджын у, цӕмӕй нӕ рох ма уа ӕмӕ кад кӕнӕм, не мбӕстӕгтӕ сӕ цард цы хъуыддаджы сӕрвӕлтау рауӕлдай кодтой, уый. Ередская трагедия является одной из жуткой, страшнейшей, наверное, трагедий для Южной Осетии, для нашего народа. И очень важно, чтобы мы сохранили память об этих людях, чтобы мы приходили каждый год, чтили их память. Я считаю, что это важно, потому что это наша история, это то, что болью отражается до сих пор. Вот невозможно быть равнодушным, когда приходишь сюда, когда приезжаешь на место Зарской трагедии. Наверное, это страшное, да, что могло произойти с нашим народом, но несмотря ни на что мы выжили, и сегодня мы имеем эту возможность прийти сюда и почтить память этих людей. Ӕвзонг фӕлтӕртӕ хъуыды кӕнынц Фыдыбӕстӕйы рухс фидӕны сӕрвӕлтау сӕ цард чи рауӕлдай кодта, уыцы хъайтарты стыр хъӕбатырдзинад. Абон ирон адӕмы истори у стыр трагикон бон. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, алкӕцы ирон адӕймаг дӕр ӕй йӕ хӕсыл хъуамӕ нымайа, цӕмӕй цӕуа сӕ бонмӕ сын сӕ рухс ном ссара. Ереды трагеди ссис Хуссар Ирыстоны историйы иууыл ӕвирхъаудӕр ӕмӕ ӕгъатырдӕр трагеди. Гобозты Агуындӕ, Коцты Рауль, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд Абон. 10 азы размӕ Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн цы бадзырд бафыст ӕрцыд, уый бындур ӕрӕвӕрдта нӕ республикӕйы размӕцыдӕн. Уӕдӕй нырмӕ экономикӕ, социалон къабаз, ахуырад ӕмӕ ӕдасдзинады фадыджы ӕххӕстгонд ӕрцыдысты егъау проекттӕ. Уый фӕдыл арӕзт ӕрцыд пресс-конференци. Ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл бадзырд бындурон документ у республикӕйы дарддӕр размӕцыдӕн бындур ӕрӕвӕрынӕн, банысан кодта пресс-конференцийы Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар. К 2015 году, с момента признания России и Южной Осетии, было подписано несколько десятков различных документов. Основная задача на тот момент была восстановление республики после 2008 года. И в 2014 году уже было понимание, что надо республике двигаться дальше, гораздо дальше. И наши взаимоотношения стали более глубокие. Мы видели перспективу этого взаимоотношения. И было принято решение, что все-таки наш момент подписания соглашения мы очень серьезно поработали, обе стороны. И этот договор охватил несколько серьезных направлений нашей деятельности. Безусловно, он является базовым. 10 азы дӕргъы бафыстӕуыд 10 бадзырды ӕмӕ бирӕ суагъӕтӕ. Республикӕйы царды алы фӕдыздӕхӕнты дӕр Инвестицион программӕйы фӕлгӕты сӕххӕст кодтой 200 мадзалӕй фылдӕр. На этот год, 25 год, в рамках инвестиционной программы у нас спланировано 17 подобных мероприятий в общей сложностью более миллиарда рублей. Это серьезные инвестиции. Я не говорю, сколько вложено и что сделано в области здравоохранения. Это многопрофильный медицинский центр, который все включает и роддом, и медико, и хирургическое отделение с отделением гемодиализа, это детская больница, это наш красавец театр. Я скажу, что это можно, республике можно гордиться. Не в каждом субъекте Российской Федерации есть подобный театр. Ӕддагполитикон ӕмкуысткӕнынад, ӕдасдзинады фарстытӕ, экономикӕ, культурӕ, ӕнӕниздзинад, ӕппӕт уыдӕттӕ сты дыууӕ бӕстӕйы хсӕн активон ӕмкуысткӕнынад кӕм цӕуы, уыцы фӕдыздӕхӕнты иу хай. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы социалон фарстытӕм дӕр. У нас была поставлена задача привести заработную плату госслужащих к параметрам Северо-Кавказского федерального округа. Мы этих параметров достигли еще полтора года назад. Я вполне однозначно заявляю, что все бюджетники Южной Осетии получают не меньше бюджетников Северо-Кавказского федерального округа. Бадзырд ӕрмӕст барадон базӕ нӕ рауӕрӕх кодта, фӕлӕ ма йын ахсджиаг нысаниуӕг ис сабырад ӕмӕ ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны хъуыддаджы. Договор о совместной интеграции, он вобрал в себя все возможные аспекты, которые обе стороны запланировали развивать совместно. Естественно, в этом процессе ведущую огромную роль играла и играет Российская Федерация. Именно благодаря ее поддержке, финансовой поддержке, поддержке во всех областях, мы сегодня имеем очень весомый Огромный, я бы сказал, шаг вперед в плане совершенствования практически всех сфер. Джиоты Ӕхсар банысан кодта, бадзырды сӕйрагдӕр фарст хъахъхъӕнынад ӕмӕ ӕдасдзинадӕн иумиаг тыгъдад саразын. Для нас Россия является гарантом мира и безопасности. А как мы знаем, чтобы что-то развивать, именно как в плане социально-экономическом, так и в других сферах, для этого нужна безопасность. Эта безопасность для нас обеспечивает Российская Федерация. Она своих решений, которые были приняты в августе 2008 года, она их не меняет. И мы совместно с нашим партнером Российской Федерации планируем, намерены дальнейшее развивать, укреплять, совершенствовать абсолютно все сферы. Бадзырд сӕххӕст кӕныны нысанӕн Уӕрӕсе рахицӕн кодта 35 миллиард сомы ӕмӕ спайда кодта Хуссар Ирыстоны социалон ӕмӕ экономикон фарстытӕ скъуыддзаг кӕныны хъуыддаджы. С прошлого года приступили к направленности экономическое создание рабочих мест. И вот первые ласточки, они появились, вот в прошлом, появились в прошлом году и в этом. В прошлом году это был консервный завод. Это хорошее современное производство, перспективное, я скажу, для республики с ее сельскохозяйственной наклонностью и, вот, и именно размещением в таком климатической зоне, это, конечно, кладезь. А в этом году, вот буквально неделю назад, присутствовали мы с министром экономического развития России, это камнеобрабатывающий завод. Конечно, это флагман. Заходишь в цех и просто берет гордость. Такого в Южной Осетии не было. Но у нас в этом году еще несколько объектов. Деревообрабатывающий завод. В этом к концу года выйдет на полную мощность Ирбазальт, который будет создавать очень востребованную высокотехнологическую продукцию. Честно говорю, у республики большие перспективы, я скажу, мы в этом году увидим еще много таких, знаете, ярких объектов, серьезных, экономических, которые создадут в том числе. Марат Кулахметов ма банысан кодта, зӕгъгӕ, 10 азы дӕргъы арӕзт цы ӕрцыд, уыдон сты ацы бадзырд сӕххӕст кӕныныл чи куыста, ӕппӕт уыцы стыр куысты хатдзӕгтӕ. Ныр ӕппӕт уавӕртӕ дӕр ис Хуссар Ирыстоны размӕцыдӕн. Сейчас правительство республики занимается созданием новой программы социально-экономического развития республики на 26-30 годы. В основе это развитие собственной экономики, создание рабочих мест, поступательное развитие республики вперед. Безусловно, это охватывает и сферу туризма, это охватывает и направление сельского хозяйства, то, что востребовано и то, чем может похвастаться республика. Я скажу, это амбициозная программа, она серьезная, серьезная, требует соответствующих людских ресурсов, специалистов, ну и, конечно, желание работать. Я думаю, что ее реализация позволит сделать серьезный шаг республики вперед. Поэтому нам только остается гордиться, что это базовое соглашение позволило создать такой фундамент, который позволяет республике развиваться и двигаться вперед. Хуссар Ирыстоны ӕддагполитикон куыстуаты сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕ дарддӕр дӕр ӕмкуысткӕнынад уӕрӕхдӕр ӕмӕ фидардӕр кӕндзӕн нӕ сӕйраг стратегион партнер Уӕрӕсеимӕ. Коцты Зӕринӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд Абон. Президент Гаглойты Алан арфӕ ракодта Республикӕ Хъырымы сӕргълӕууӕг Сергей Аксеновӕн Хъырымы Уӕрӕсейы Федерациимӕ баиу кӕныны боны цытӕн. Арфӕйы дзырдӕуы, Цытджын Сергей Валерийы фырт, зӕрдӕбынӕй дын арфӕ кӕнын ацы нысаниуӕгджын бӕрӕгбоны фӕдыл. Дӕсазӕй фылдӕры размӕ ӕрдӕгсакъадахы цӕрджытӕ ӕппӕт дунейӕн дӕр равдыстой сӕ бӕллиц ӕмӕ ӕмзондӕй схъӕлӕс кодтой Уӕрӕсейы скондмӕ бацӕуыны фӕдыл. Ацы хъуыддаг фадат радта Хуссар Ирыстон ӕмӕ Хъырымы хсӕн хӕлардзинады ахастытӕ ӕмӕ ӕмгуысткӕнынад сфидар кӕнынӕн. Ныфс мӕ ис, дӕ къухдариуӕгадӕй ӕмгуысткӕнынады ӕмвӕзад фидар бындур кӕй суыдзӕн нӕ республикӕты хсӕн ахастытӕ фидардӕр кӕнынӕн. Цхинвалы мысыдысты республикӕйы иууыл зындгонддӕр политикон архайджытӕй сӕ иу Гасситы Знауыры рухс ном. Йӕ райгуырдӕй 100 азы рацыды цытӕн парламенты уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд. Банысангонд ӕрцыд республикӕйы размӕцыдмӕ Знауыр Никъалайы фырты хайбавӕрд. Зындгонд политик Гасситы Знауыр Никъалайы фырты райгуырдыл 100 азы сыххӕсты цытӕн парламенты уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд. Мадзал райдыдта Знауыр Никъалайы фырты цард ӕмӕ политикон архайдыл паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы бацӕттӕгонд документалон кинонывӕй. Я всех вас люблю. Я обнимаю, я готов на все ради того, чтобы быть достойным вашего уважения. Спасибо вам, родные, спасибо, дорогие, спасибо. Мне больше ничего на свете не дороже, чем вы. Президент Гаглойты Аланы номӕй арфӕйы фыстӕг бакаст Хицауады Сӕрдар Джусойты Константин. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта Хуссар Ирыстоны паддзахадиуӕгады сырӕзт ӕмӕ сфидар кӕныны хъуыддагмӕ Гасситы Знауыр цы стыр хайбавӕрд бахаста, уый. Вспоминаем человека, который при жизни стал символом политической мудрости, гражданского мужества и глубокой любви к своей родине. Его жизненный путь и дела навсегда останутся в истории нашего народа. Знаур Николаевич – это имя, знакомое каждому из нас. Он был подлинным политическим лидером, настоящим патриотом, отдавшим много сил ради Южной Осетии. От защиты проекта Транскавказской магистрали до установления межгосударственных отношений с Российской Федерацией. Банысангонд ма ӕрцыд, зӕгъгӕ, Знауыр Николайы фырты ӕхсӕнадон политикон архайд бирӕ бӕрцӕй бандӕвта республикӕйы историйы ахсджиаг цаутыл. В период суровых испытаний и вызовов, стоящих перед нашим народом в период становления государственности, Знаур Николаевич с его образованностью и управленческим опытом продемонстрировал мудрость и преданность делу. Его усилиями строились связи с Россией и утверждалось общественное согласие, что было жизненно важным для обеспечения стабильности и развития республики. Заслуги Знаура Николаевича Гассиева поистине невозможно переоценить. Хуссар Ирыстоны ног историйы зынгӕ политик у сӕрибардзинады сӕрыл Хуссар Ирыстоны адӕмы тохы символ. Куырыхон, адӕмуарзаг ӕмӕ домаг политик, ахӕмӕй йӕ бахъуыды кодтой, чи йӕ зыдта, уыдон иууылдӕр. Афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ алкӕмӕн дӕр ӕцӕгӕн стыр кадыл нымад хъуамӕ уа. Ӕви абон Юлиимӕ ацы залы кӕй ӕмбырд стӕм ӕмӕ кӕй мысӕм, ахӕм адӕймагы, кӕцыйы хонӕм адӕймаг эпоха, человек эпоха. Ӕви сӕйрагдӕр афтӕ у. Уымӕн ма Знауыр Николаевич йӕ царды мидӕг ӕртыккӕм йӕ сарӕзта. Кӕцы абаринаг бирӕ кӕмӕндӕрты бон нӕ уаид, ӕмӕ не взӕгтӕ чи сты, уыдон та хъуамӕ архайой, цӕмӕй хӕусы бӕрзӕндтӕм кӕддӕр схизой, тырной. Знауыр Николайы фырт активон хайад иста Хуссар Ирыстоны политикон царды, уӕлдайдӕр та Гуырдзыстонимӕ конфликты рӕстӕджы. Уый арӕзта ӕппӕт дӕр республикӕйы паддзахадиуӕгад сфидар кӕныны тыххӕй. Ӕппӕт тыхтӕй дӕр архайдта ӕндӕр бӕстӕтимӕ ӕмӕ ӕрыгон ӕнӕнымад паддзахадтимӕ ӕмахастытӕ сфидар кӕныныл. Знауыр уӕдӕй абонмӕ нымад цӕуы Ирыстоны интеллигенцийӕ иууыл стырдӕр, ӕнтыстджындӕр интеллектуалы, гуырахстджын зонындзинӕдты хицау, куырыхон хъуыдыгӕнӕг, ӕргомдзырд, рӕствӕндагамонӕг, дзырдарӕхст ӕмӕ дзырддзӕугӕ. Адӕмон ныхас куы сырӕзт, уӕд кӕйдӕртау нӕ бамбӕхст нӕ интеллигенцийӕ, фӕлӕ ӕрбалӕууыд ӕвзонг фӕсивӕды лӕппуты фарсмӕ ӕмӕ сын амыдта рӕствӕндаг. Гасситы Знауыр куыста мидӕггагон политикӕ, цӕрджыты социалон хъахъхъӕнынад ӕмӕ экономикӕйы райрӕзты фӕдыл фарстытӕ аскъуыддзаг кӕныныл дӕр. Ирыстоны ногдӕр историйы баст у иу цалдӕр адӕймаджы ирд номимӕ. Мӕ уыдонӕй сӕ иу Гасситы Знауыр дӕр. Гасситы Знауыр райгуырди, куыста, куыста адӕмы хсӕн, куыста адӕмӕн. Гасситы Знауыр уарзта адӕмы, кад сын кодта, ме йӕхи дӕр уарзтой, ме рувӕндыдысты. Зындгонд ирон политик йӕ цардӕй ахицӕн 91 аздзыдӕй. Уый йӕхи нымадта амондджын гоймагыл, уымӕн ӕмӕ йӕ царды федта, цӕмӕ бӕллыд, уыдон иууылдӕр. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад. Биазырты Стелла, Бететы Алим, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Абон йӕ юбилей нысан кӕны республикӕйы сгуыхт тренер Тъуриты Тенгиз. Сыххӕст ыл 75 азы. Йӕ царды фылдӕр хай уый снывонд кодта рӕзгӕ фӕлтӕрӕн дзюдо ӕмӕ самбойы сусӕгдзинӕдтӕ амонынӕн. Зындгонд тренеры тыххӕй у нӕ радон ӕрмӕг. Самбойы тренер Тъуриты Тенгиз йӕ 75 азы кары дӕр у рог ӕмӕ хъаруджын. Йӕ царды ӕрдӕгӕн у снывонд кодта рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладӕн. Спортсмен Тъуриты Тенгизы карьерӕ ӕнтыстджынӕй куы фӕцис, уӕд самбо, дзюдо ӕмӕ сывӕллӕттӕ систы йӕ царды иу хай. Уымӕй размӕ та рацыд уӕлахиздзау спортсмены вазыгджын фӕндагыл. Мӕхуӕддӕг фӕкуыстон ам скъола Барбийӕн, ӕркӕдӕвис рисчайӕ. Ӕмӕ фӕкуыстон Чъребайы, цыдӕриддӕр фӕкуыстон, уымӕн мӕ Ирыстонӕй зыдтам ӕрмӕст. Мӕхуӕддӕг дӕр истон стыр хайад. Куыд Цӕдисӕфтӕ Гуырджистоны ерысты мидӕг. Спартакиада чемпион дӕр уыдтӕн ам Гуырджистоны. Чемпион Советского Союза дӕр уыдтӕн. Ног стъӕфты очко ӕрӕмбырдтон всесоюзный турнир кӕсырон уыдис Ӕнтӕсоюзный республикӕ. Спорт у хъомылады уагӕвӕрд, зӕгъы тренер. Схъомыл кодта бирӕ ӕнтыстджын спортсментӕ ӕмӕ хорз адӕймӕгты. Туриты Тенгиз йӕ сӕрыстырдзинад ӕмӕ циндзинад не мбӕхсгӕ, радзырдта йӕ хъомылгӕнинӕгтӕй сӕ къухты стыр ӕнтыстытӕ кӕмӕн бафтыд, уыдон тыххӕй. Тренер ӕрмӕст спортыл нӕ ахуыр кӕны ӕмӕ сӕ раст фӕндагыл не фтауы, фӕлӕ ма сӕ цайдагъ кӕны сӕхи састы бынаты ма ӕрӕвӕрыныл дӕр. Мӕн отборовала Кубок Европы рамбылдта. Чемпион России тащисси. Фӕлӕ мировой призер тащисси. Ӕви иу хатт йӕ тренировкӕ ныууагъта. Мӕн цыдтӕн сӕм хӕдзармӕ, мӕн загъта, Алана, рацу ды цыдӕр дӕр рабадин Ӕркодтон ӕй, ӕмӕ дзы сагӕй рабӕрӕг ис дӕр. Йе зӕрдӕ тренировкӕ кӕны, мӕ тарихы зӕдтӕ кӕны тагъддӕр. Мӕ мӕнӕн стыр рӕсугъддзинад, мӕ лӕгдзинад. Самбомӕ ӕрмӕст лӕппутӕ нӕ цымыдис кӕнынц, фӕлӕ ма секцийы дзӕвгар чызджытӕ дӕр. Спорты ацы хуызмӕ азӕй-азмӕ цӕуы фылдӕр сывӕллӕттӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвзонг спортсментӕ ныр цы уавӕрты архайынц ӕмӕ раздӕр цы уавӕрты архайдтой, уыдон кӕрӕдзимӕ дард лӕууынц, зӕгъы тренер. Хӕст куы уыдис хӕсты, уӕд ма носезол чи у? Свечкӕтӕ-иу сӕвӕрдтон афтӕ, мӕ талынг тревкӕтӕ уагътон. Стӕй никуы зӕрдыгӕй ӕхстой. Мӕ сывӕллӕттӕ афтӕ нӕ дӕлӕрмттӕ бакодтон, мӕ сӕ дӕлӕ иннӕ уынгмӕ кодтон, мӕ сӕ сӕ хӕдзӕрттыл сӕмбӕлын кодтон. Афтӕ куыстон хӕсты рӕстӕг. Куыстуарзондзинад ӕмӕ нысанмӕ ӕдӕрсгӕ цӕуын ацы миниуджытӕ сӕйрагдӕр сты стыр ӕнтыстыты бафтынӕн, банысан кодта Тъуриты Тенгиз. Тренер йе стыр фӕлтӕрддзинадыл сахуыр кодта йӕ раздӕры хъомылгӕнинаджы ӕмӕ уый дӕр ныр спортыл цайдагъ кӕны сывӕллӕтты. Афтӕ кӕсын бада, ну, бынтон кӕронмӕ бадджан адӕймагыл сывӕллон хъуыды нӕ кӕнын бада, мӕ мӕнӕ исты пациентка сывӕрай, халамада куыд кусы, фӕлӕ Уый уӕд иу лӕг бӕлвырд ӕздзырдтон мӕ мӕн Тенгиз Григорьевич уыдис ӕртӕх фӕлмӕн адӕймаг уыдис, фӕлӕ йӕм кодтам иу лӕг хъусгӕ, нӕ зоны, ахӕм дӕсныйадӕн уыдис мӕ йӕм иу лӕг кодтам тынг хъусгӕ. Нӕ залы мидӕг уыдис дисциплинӕ, сабырӕй, фӕлӕ уыдис афтӕ фӕлӕ уыдис жесткий. Иннӕ заджынӕй бӕлвырдӕй мӕ Тенгиз Григорьевич у Советон Цӕдисы сгуыхт тренер. Мӕ дӕр ӕвӕд махӕн бауагъта зонындзинӕдтӕ уыдон абоны бон ӕз мидхъуыддӕгты министрады дӕр кусын ӕмӕ тынг пайда уыдысты, тынг фӕпайда сты, тынг сӕ пайда кодтон куысты рӕстӕджы. Йӕ юбилейы Тъуриты Тенгиз радзырдта йӕ дарддӕры фӕндты тыххӕй, уыдон се ппӕт дӕр баст сты спортимӕ. Йӕ зӕрды ис цалдӕр фӕлтӕр зындгонд спортсментӕ схъомыл кӕнын, уымӕн ӕмӕ сӕйраджыдӕр уыдонӕн уыдзӕн сӕ бон Фыдыбӕстӕйы спорты тырыса бӕрзонд ӕмвӕзадмӕ сисын. Плитиана Медуйты Ренат, информацион рауагъдабон. Дарддӕр кӕнӕм Стыр Уӕлахизыл 80 азы сӕххӕсты цытӕн рубрикӕ. Ныр та нӕ радон ӕрмӕджы дзырд цӕудзӕн Уӕллаг горӕты цӕрджытыл. Уыдон ӕрвылаз дӕр мысынц сӕ хъӕуӕй хӕсты быдырмӕ чи ацыд, уыцы хӕстонты нӕмттӕ. Сӕ номыл ӕвӕрд ис цырт дӕр. Уӕллаг горӕт рӕсугъд хӕххон хъӕу. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты номыл цалдӕр азы размӕ хъӕуы ӕвӕрд ӕрцыд цырт. Уӕд цӕрджытӕ радуххатт равдыстой ӕмзонддзинад ӕмӕ сӕнусон кодтой се мзӕххонты рухс нӕмттӕ. Ацы хъӕуӕй Куыдзеты мыггагӕй фронтмӕ ацыд 59 адӕймаджы, фӕстӕмӕ ма сыздӕхт 39. Цыртыл фыст ӕрцыд, хӕстмӕ чи ацыд, уыдонӕй алкӕй ном дӕр. Памятник сывӕрдта цалдӕр азы размӕ. Йӕ сӕрӕн бирӕ Куыдзетӕ Елызбар, уый йӕ ӕрхъуыды кодта, уый йӕ сфӕнд кодта мӕ ӕмбӕрдыстӕм нӕ хъӕмыккагӕй мӕ сарӕзтам. Адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцыдис, хицауы зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыдис. Куы фыддӕр скодтам. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хӕцыд Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕй алы цыппӕрӕм адӕймаг дӕр. Уыдонӕй бирӕтӕ нал сыздӕхтысты райгуырӕн уӕзӕгмӕ, бирӕтӕ ныронг дӕр нымад цӕуынц ӕбӕрӕг сӕфтытыл. Те иу зӕронд лӕг афтӕ хендам. Хӕсты фесӕфтысты, сӕ бынат кӕм и, бӕрӕг дӕр нӕй. Уӕлмӕрдты дӕр сын никуы ис, ӕвӕццӕгӕн. Ерыс ын чи зоны, ардӕм ӕрцӕрӕнбон уа, мӕнӕ сын зӕхх рахицӕн кодтой. Сын ардӕм ӕрцӕрӕнбон чи зоны уа. Горӕты хъӕуы ӕвзонг лӕппутӕ хӕстмӕ цыдысты заргӕйӕ, уӕд нӕма зыдтой, сӕ райгуырӕн бӕстӕ кӕй никуал фендзысты, фӕстӕмӕ кӕй нал сыздӕхдзысты ӕмӕ сӕ цӕвджытӕ ӕхсид кӕмттӕй кӕй нал райхъуысдзӕн, уый. Иуылдӕр мах имыккаг стӕм Гуыдзетӕмӕ, иуылдӕр имыккаг сты. Иу хъӕуӕй мӕ уыйас адӕм ӕцӕгӕн никӕцы хъӕуы ацыди, ӕрыгӕ цас ацыдис хӕстмӕ. Мӕнӕ дӕллаг хъӕутӕ зӕроулӕгтӕ афтӕ дзырдтой. Хӕстмӕ дам куы рацыдысты Куыдзетӕ, там заргӕ цыдысты. Куыдзеты Юрийы фыдӕфсымӕр ныры онг дӕр нымад цӕуы ӕбӕрӕг сӕфтыл. Йӕхиуӕттӕ сӕ ныфс нӕ састой ӕмӕ бирӕ азты ӕнхъӕлмӕ кастысты йӕ сыздӕхынмӕ. Ныр йӕ рухс ном бӕрӕг ӕрттивы цыртыл. Цыдыл ӕрмӕстдӕр 17 азы. О, бирӕ адӕм лӕппутӕ цыди, бирӕ хорз лӕппутӕ. Мӕ фыдӕфсымӕр дӕр уырдгӕ нал здӕхтис. Фӕстагмӕ мӕ чидӕр Керчы федта, фӕлӕ стӕй фӕци бӕрӕг нал и. Никуыдӕр архивты никуыдӕр никуы разынди вообще дӕр. Зӕфсӕфт у. Цырт сӕвӕрыны хъуыды сӕм куы ӕрцыд, уӕд ӕй растыл банымадтой Куыдзеты мыггаджы минӕвӕрттӕ иууылдӕр. Ацы хӕрзиуӕгон хъуыддаджы фарс балӕууыдысты ӕрмӕст горӕты хъӕуккӕгтӕ нӕ, фӕлӕ Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгад дӕр. Четхъоты Регина, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕ уыдзӕн ивгосӕст. Знауыры районы бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та 2, рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 1, уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Къуайсайы бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 0, уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Ленингоры районы бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 2, уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 7 градусы, ӕхсӕвы та 2, рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.